Whakaalawhala ia tu hanei ha tau tūra tau wala tala tu tupu ke lata ia mo ia whiawhinei. Whakamua, kwa lea ia ki pole he whainga hua malolo sino, mo patanga tau whainga hua, mai tau tangata ko lilifu ko sauni tonga tule, ke tau mamatua he tau whanau hongfu maua, mai hongfu malima, e tau tau muui ke whakamori, mai whakata he tau whanau ke mua, tau huki pui pui, ke whahe tau pui mua. Ilo ai koe toko tahe siau whangfuluma taha i tau whanau he motu ke he fufuta tau nei, onong fuluma lima i tau whanau whiwhine, moi whitung fuluma on i tau whanau tāni. Nā kai whai whakailoanga mai he whono i ki pule ki he whono he māma he aho nei, kai hanei e taha wala tala he whamatalanga, he i ki pule he whahe malolo sena wali lifu ko sa uni tonga tole, ki he aho whakatātā he maanga ha tuapa uho motu he a whaiumu kwa mole. Loa di mtoro e whakaroanga mo e tau whiwhirianga he whakutu whono, nā kai muka e tau whiwhirianga kei nā kai hoko mai e tau whakarere. Ta mai ha tau toro ta matake nanga nuka mau ki ririu mai. Whakamawhana angi ki alo toro ta hoko mai e mga. Ko pihia newa haa kwa hoko ki ai e tau toro. Ma niwe, kai whakawelahi ki he mtoro. Tau makaukau, tonga nei loa whoki mtoro he whakailoa he matua pilemia. Mamana ki alo toro ne hongfuru maua ke hongfu malema. Ke maua halo toro tau huki ke he tau mahina kwa hangatu ki ai. Tau mamatua, tuku mai he mtoro a tau whakamororo mo i tau muianga, ke mae ke alo toro, ke maua i tau huki pui pui. Ke mita ke ai ni a tau torosi, ma niu e whikai. Toko ono e pāsese ne watu ai ki o kalana he whakalele māme hao hini awhi, lau lahi a lau tōlu ia tau pāsese watu hako e tau hata kianga he tau e ke kāfo, e kumilanga matai ki tau whalinga ngau i New Zealand. Nā kai la whai tāla ia koe whewhe tau pāsese, ne hane whai whakatali mai o kalana, ke iloa koe a whē ka mai ke lau tōlu ke liu mai. Ko lau tōlu ia, ne nā kai ho hoko mai he whakalele he aho uafulu mawha, he mahina o kuso, mo lau tōlu ne kua lata ke o mai he whakalele i neawhi. Nā kai la iloa whoki, ko hai ia lau tōlu ia ka puto ia ke he tau pāsese toko tōlu ngofulu, ko whita he whiwhili ki ai, mo e mautali ke o hake mai, ka whakata ai he whono i ki pule. Ilo ai tō whai whiwhilianga e whono i ki pule ka longona i tuanga ha o kalana ke he aho hongfulu mawha he mahina nei, ko e aho ngofua he whahe tapuka hau, ko e nonofo ke he lockdown po ke hiki, ko e utani ke he tau numela he tau tangata ko maua he ngangau ko visi i o kalana he tau mga aho nei. Tala hau mai e taki mo i uru he Angapulotu he Pasifika Tonga ko Professor Paul Awalia ko e whalua tau hikianga ki he aonga he tau mga honei ke whakako ni e tau whanau ke tau aonga he tau motu halau tūlu ke he tau whakamua he tau whakakoanga. Koe whahi tapuka mole nei loa e tāla kua hoko atu e Angapulotu Pasifika Tonga ke he tau whakapapahianga koe hongfulu pasene he tau Angapulotu he larolangi ke he tau hokotaki he matakau koe Times Higher Education University Ranking ke lata mo tau uawhi uafulu maua. Whakatu tala e mo takitaki he Angapulotu ko Professor Paula Luwalia he aho tulo te whahi tapuka mole. Mo e huhuangi fōki ke ia ko hengoa e tau whiwhilianga he aonga ke lata me tau whanau aonga ne liwaki mai he tau motu ko whisi mo Vanuatu ha koe ngangau ko visi hongfulu mahiwa he tau uawhi hongfulu mahiwa. Tala hau mai e ia ke BCN News ke whakamawhana ke he tau whanau whakakoha niwe ke whakatu mau ke tau whakakoanga halau tolu kai hane whainga hua ki ai a lau tolu ke he whalua tau puhala ke matuta ke tau whakakoanga he tau whanau. Taha e tau whiwhilianga ia, ke kamata whakaako e tau whanau whakaako fōu, ke he tau Angapulotu ni ne toka ke halau tōla tau motu. Hane whainga hua ki ai, ke whai tau seanga whakatai ke o atu e tau whanau whakaako haniwe, ke whakaako ke he tau whakaakoanga ke motu ko Samoa. Kai nā kai whalana ki tūmau ke o atu ke he motu ko Fisi mua atu e tau mga honei, ha koe ngangau ko visi hongfulu mahiwa. Pehe fōki a Professor Aluwalia koe amana ki ia ke kau whakalataha mai ke he tau teknolo Zoom ke he aho graduation haniwe ko amana ki ke whakahoko he aho uafulu maua he mahina o ke topa. Koe aho ia ke fōki e tau whakamailonga pulotu ke he toko onungufulu mawha e tau whanau whakaako ke he aonga USB haniwe. Ko whakailoa e whiwhilianga hei ki whakawhili toko lunga kau Cox Head, he aua fulu he mahena a kuso, hanga o ia ke he tohi he tangata vili ha alufitonga ko Carol Edwards. Hane e tau wala tala ia.
Pehe I ki whakawhili ko Judge Coxhead, nā kai mai ki ia ke whai whiwhilianga ke he whakau nei, hā kua nā kai whai tohi ale ko mauai mai ia Carol Edwards ke he whakawhilianga. Pehe I ki whakawhili ko mauai whakailoanga koe manako a Mrs. Edwards ke tohia e hāna tohi ale atu ke he whakawhilianga kai nā kai mauai koe ki sia ni he I ki whakawhili a tohi a Carol Edwards ke he matakau pulinga hua. Pehe e hoko taki he whakawhilianga, koe amanaki ke maua e tuhi ale, ke liwa nono ke he whiwhilianga he takitaki he tau wilianga. Ne he nāka I talia e tohi whakatū tangata wili ha Carol Edwards, ha kua nāka I nofo e ke motu he mga hoia. Mui tua ai ke he matu whakatu whono, he tau wilianga Niue Assembly Act tau tahe au whihiwe se au anu furuma ono. Toko ua te tangata ngā hua fuau ko tamai paua ki he mtakau pulinga hua, ke ngā hua ke whakatu whono he tau mga aho nei. Taha ringa hua ke ofisa he matakau pulinga hua, mai taha ringa hua mai whahenga hua tāna ki tupe. Ko Andy Thompson, ngā hua ia mo ofisa he matakau pulinga hua, ke whahi Human Resources, ko e Strategic Human Resource Advisor. Ko e hana atau ngā hua whakamua, ngā hua ke he whalu atau whahinga hua whakatu New Zealand, tunga e tau whahinga hua leweki he tau pangotā, whahinga hua leo leo ha New Zealand mo New Zealand Defence Force. Whai mga aho whoki ne ngā hua ia ke he matakau Pacific Community SPC ke motu nā fisi. Ko ia mo hana tuka ua ko Marianne, ro no nofo e lawa ke he motu ke ua e tau. Nā kai whoki a Andy Thompson ke he motu nā nofo ia he taha mga hala he ana waha tamatose ki aliluki he waha ia he mga aho ne takitaki he ana matua tāne matakau uta mo i whakawhanu whikau he motu. Ko e tangata Australia ko Mark Slade ko ngā hua ia mo i matakau he whahi tāna ki tope. Ko ia, ko e taha, he tau takitaki tangata tu tōnu mela. Haua ia I Perth I Western Australia. Hoko mai ia ke ngā hua ki lalo hifo he tau whakaholoanga Institutional Strengthening and Governance Project. Ko ia, ko e Chartered Accountant Fellow, mole ai tōlungu fulu tau he ngā hua ia, ko e Accountant, kai kamata hana mo I ngā hua, mo e matakau Auditor General he whakatuwhano ha Western Australia. Lima e tau he ngā hua whokia ia mo e matakau talhaua ne whaingoa Price Waterhouse Cooper I Australia, si whanatu whokia ia ngā hua ki Pelitania mai matakau nei. Le kuanga ia ni e tau wai ke he whoro tau maanga he motu ke he mga aho nei. Hane whainga hua ki ai e tau whahinga hua wai, whahinga hua hila si pia whoki mo e matakau tāmasiawhi. Ko le kua ngai e vai he maanga ko Hikutawake, ko langomatai ai he matakau tāmasiawhi ke lau hake e vai ke utua ki e tau tula vai ke lata me maanga nā ko Hikutawake. Pihia ni ke he maanga ko Tamakautonga, kua langomatai mai he tau vai he maanga ko Awasale, mo i lau atu whoki he matakau tāmasiawhi e tau vai ke lata mo i tula he maanga ko Tamakautonga. Pehe e ulu whakatonu e whahinga hua ko Clinton Chapman, ko whitāni he ata mai e tau pamu vai mai he motu ka Australia, mo i whakatali ke tahake mai he wakalele. Kai kua ole atu whoki e ulu whakatonu he whahinga hua Transport, Sonia Tālangi, sipihia mo Clinton Chapman, ke tau maanga nei, ke lali, ke leweki, mo e ua whakaonga whakahanoa e vai ke tau mga aho nei, ha kua mamafa e tau ngahua, kua langoia ai ke he matakau tāmasiawhi ke laua e vai ke tau maanga. Tō taha mita ke tau whakaholoanga he a whatātaha he maanga tō apa hu motu, ne whakahokoa I ke hao whaiume he whaheta puka male. Hane e whaulu ta wata ne ko ta poki ai he ke lata I e mita whakaholoanga he aho. Rahe whiawhia he maanga ko tō apa hu motu, ke whakawhiwhia tau tau tolu, welcome to King Country. Ke lata mo e tau whiawhia he aho. Whamare mōre atu au nā kai la whamore tu tuanga tu whono mautolu. Pese ia kua ose William. Nā kai la whamore. Ka eke o mhukui he lautoro e tau tu whono. Kua whiwhiri mitore maanga ke eke mo tautakitake he maanga e uta he tauru tau nei. O e turulou kua tumau e wharanaki. Ki a mautoro ke ngahua e tau ngahua ha e tau taura maanga. Lahi whiawhia whoki ha mautoro ke tumau ke ngahua mo e langaki hake ha tau taura maanga. Tunga ni o mai puhala. Whawelahi mamotu, kua hohoko mai, ke tamai e tau penina, mo e tau tupe, mo e tau aurum tau ario, ke tamai ke whetutufaki, mo a tupe me mo munuina ai e tau tangata he maanga. Tola he flual he tau nei whoki ha kua tokolonga i amutolu, si kua kisia tokolonga ha kua puni e maleha tau tole tau nei,
Moe malikiski longa e tau whale whakafuakai, si pia whoki moe tau tangata kai mua, tahako tau whakauela i mahaki ki he tau mamatua whiwhine. He maanga, a kua tu mau ke asi haki hado tolo maanga, ke tau kolo alima moe hataki hado tolo a tau whanau. Ke tau whuata ue tulu tulau, kua tu mau mamtolu, ke ngā hua whakamoli me kau whalata. Pia whoki ke tau holonga he maanga ko uho motu, ha kua tu mau ke manatu mai hado tolo maanga, nā kai ni ke tau aho penei. Kai pihia whoki ke whala tau aho whoki ne whakawhitādo tolu ke tau ngahua long. Ue tulu tulau. Pena hado tūru te wala tāle te tupu ke lata moe a whiawhinei hona whā moe munu i nai po.